Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita coba cek sepeda yang ada di depan kita ini. Kita lihat apa isinya karena beberapa sudah di downgrade. Oke teman-teman, kita mau back cek Patrol 691 Evo. Ini edisi 2022. Size M, warna kuning. Kalau tahun sebelumnya 2021 yang saya favorit warna saya itu ada di orange mango tuh. Manis warnanya. Cuma 2022 dapatnya yang koneng. Oke. Ini ada beberapa part yang saya downgrade, teman-teman. Misalnya handlebarnya, bawaannya itu stem 35, diameter 35. Itu saya pindahin ke skeleton. Terus sadelnya bawaannya saya jual. Saya jual ke Om Irfan. Lumayan buat nambah-nambahin jajan sama ongkos loading di trek. Saya pakai merek apa itu? Pacific. Harga murah-murah meriah. 50 ribuan. Nyaman didudukin. Oke, kita cek dari depan. Handlebar CR7 ini kalau nggak salah mereknya. Diameternya 31,8. Stemnya 45, stemnya murah-murah aja, mereknya Avan. Nah, itu dia Avan. Agak panjang stemnya, lebih panjang dari orinya. Brake set dari XT. Pakem ini teman-teman, nggak usah diraguin. Ngeremnya nggak perlu pakai ngotot, cukup dicolek-colek satu jari dia udah reaksi. Shifternya dari Shimano XT 12 speed, standar bawaannya. Turun fork Fox 38. Fox 38 kasih makot 38 stangsennya 29 atau 275 plus. Ini bus hub, free hubnya depan belakang dari SLX. Rimsnya Sunringle Durox lebar 37 mm. Bannya saya pakai Asgai 29 kali 250. Lebih kecil dimensinya dibandingkan bawaan aslinya. Bawaan aslinya itu lebar 260. Saya pasang di skeleton. Oke. Rotornya ini aslinya pun 203. Cuma rotor aslinya udah saya copot, saya jual juga ke Om Irfan. Lumayan buat ongkos jajan di trek. Ini copotan dari skeleton waktu saya upgrade dia. Oke, naik lagi. Dropper seat post. Remote-nya punya Execution. Hydraulic postnya pun dari Execution Manic. Ini travel 150. Oh ya, dari Rock Bros. Ini empuk pegangannya. Saya nyari nyaman aja. Ini juga nggak mahal-mahal banget, guys. Terjangkau. Rear shock bawaan aslinya. Ini Fox Flood Performance. Itu nya 216. Ini dari sini mata sini ke mata sini itu 216 mili. Sama persis kayak punya skeleton 216. Sensasi kayak gimana ya teman-teman, udah tau lah, ini fiturnya udah lengkap kok. Dari bon low speed juga ada, tinggal setting aja sesuai selera. Linkage-nya semua bearing itu pun ada bearingnya, di situ pun ada bearingnya.
Oke, turun ke crank. Cranknya dari XT. Nah ini dia, lampu saya matiin. Cranknya punya XT. Ini spindolnya panjang teman-teman, lebar. Terus saya tambahin chain guard. Emang pernah ada kendala lepas? Enggak pernah. Cuma saya biar yakin aja, dan sekaligus di sini ada pengamannya. Jadi andai kata kita ketemu akar atau batu yang agak besar, chainringnya terlindungi teman-teman. Pedalnya Rock Bros nilon bearing. Ini daya cengkramnya ke sepatu cukup baik, nggak mudah meleset. Sekali meleset ya siap-siap aja, tulang keringnya baret-baret aja kena baut. Terus mundur ke belakang, RD nya dari XT long catch untuk 12 speed. Kaset 12 speed 1051. Paling kecil koknya 10T, paling besarnya 51. Itu punyanya SLX. Cukup ringan teman-teman. Rims belakangnya sama kayak depan, Sunringle Durox 37 mm. Ini size M. Mana ya tulisan size-nya ya? Tulisan apa ini? 691. Apa artinya? Dan dia ada gambar dombanya guys. Ini sudah saya pakai beberapa kali ke bike park, bawa jurutan-jurutan, manuver enak. Cuma saya nggak berani ambil yang ekstrim. Sayang belum lunas. Oke, itu aja teman-teman. Sensasinya kayak gimana? Enak, handlingnya enak. Cuma bobotnya agak lumayan ternyata sepeda ini. Tapi antep sebanding sama handlingnya. Itu dia teman-teman. Next kita bawa lagi. Terakhir saya pakai ini di Gunung Pinang. Nanti kita ajak lagi dia bermain di gunung. Oke guys, itu aja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.